Hemlosa hi mi xeweta hinkwenu eka channel ya Kanalani Media Reloaded. Eka n'wina mi nga nghena mi subscribe, hi rhandza ku khensa tintswalo na rirhandzu leri mi hi kombaka rona. Lava nga tsandzeka ku subscribe kumbe mo ka mi nga se subscribe, ku nghenani mi subscribe. Hi ndlela yaleyo mi ta va mi karhi mi hi pfuna ku kurisa na ku developa channel ya hina ya Kanalani Media Reloaded. Hayi, ya mamukela one more time ka channel. Ivi loko ni fika ni nghena ka page ra Manyangatsi kwala ka tolo, yesterday it was the 28th May 2023, hi vone Manyangatsi a fika tsala laha ku a fikela a faka picture ya Mr Post, a tsala ku a va rhambi n'wananga i sono mani, faka ti-emojis ta ku rila, i va kombisa ku ri hayi, swingomangoma swakwe swi tlangiwa emuqombhotini ntsena xem. So eyi, yi le ku tikeni mhaka ya kona. Loko ni langutisa, Manyangatsi I think u fike a reach to an understanding na ku twisisa ku hambiloko Mr Post o decide ku retaliate, a vuya futhi beef leyi a nga yi ba ya ku sungula ya ku Manyangatsi u yi joni, a vulavula hi vuenti, swi ya khumba mana Manyangatsi lava va nga hi siya emisaveni already. So ku nge he pfuki ku ve na beef leyi nga fikaka yi va beyond, yi va personal ku tlurisa laha. Loko a langutisa, so a swa ha n'wi chuhisi ku a nga vulavula kumbexani ku tseketsela Mr Post hi ndlela yihi kumbe yini. So loko a fika a n'wi tsala ku a nga rhambiwi, I guess i timhaka ta ku ka ra launch a yi ri birthday celebration ya Gagash, a ri part of yona Manyangatsi. Mi ta tsundzuka ku ri na table ra rin'wana ka mathebulu ya ti-VIPs, kumbe matafula lama ma ri kona ka ti-VIPs, a ri thyiwe Manyangatsi. So and he was part of the marketing as well. So sweswo swo kombisa ku a nga ha chuhangi whether a nga vulavula ku fika kwini. Ma vona, loko munhu se a kuma ku u ku wa n'wi tivela ti-angle hinkwato ta yena, na loko ri ku u ta fika a chinga, ka ha ri hava leswi a nga ta fika a ku chingela hi swona kumbexani ku beef-a hi swona, swi va personal beyond the beef leyi nga fika yi va kona, hi ku already beef liyani yi ve beyond personal and u kote ku ndlhula ka that stage aka nkarhi wa sweswi. So hi ku ya hi mina, no vona ingaku Manyangatsi ti byele ku a ku nge he pfuki ku ve na beef yin'wana leyi Mr Post a nga n'wi telaka yona yi nga fikaka yi n'wi ninginisa kumbexani ku n'wi chavisa. That's why mi kuma ku u ta hi angle yihi kumbe yini ku ringeta ku n'wi tseketsela. Loko a ku maybe u rhambiwa muqombhotini, i ku the biggest event leyi ri kona hi ti 27 a Kara launch, a ku ri na Benny Mayengani. This time yena a nga rhambiwanga. So loko mi langutisa, u rhambiwe ka Babs, and swi tikomba nga ku a nga ri na ti-artist ta ku tala, hi ku ti-artist na loko ri a ti ri kona a ka Babs, hi xitalo xa ti-artist leti a ti ri kona a ti ri le a Kara launch ka shutdown leyi a yi ri kona ya birthday celebration ya Gagash. Ya lama ku va mavonelo ya mina kumbe mavonelo ya hina tanihi channel. So loko ku ri ku mi nga se subscribe, subscribe-ani, na lava nga subscribe hi rhandza ku khensa ku seketeriwa hi n'wina. And then mi nga yisela na mavonelo ya n'wina, leswi n'wina mi swi vonisaka xiswona hi yaleyo video ya Manyangatsi the Commissar. Ku kondza hi hlangana ka leyi nga ta landzela, inkomu khatsa.